Kusi Global Radio, tebango. Mzuri sana. Njenje Msimarucha Global Radio. Yes. Igongwa ka Korumigori. Korumigori County. Ndoje topic nile kwa wekira hapo ya pin ya M-Pesa, pin ya account. Yes. And other privacies. Yes. Iganda nyara kwa advising kolengana na nchi. Yes. GP ni jina boko share GM mangane chiwesa. Yes. Esenge nje toko manya mambi kuna boko kia. Yes. Pin ya rota share. Yes. Ne pin ya simi. Password ya simi. Esenge nje bintu kuna bibi ale trobo kongo bonge. Yes. At the same time ne kwerende agitokoroka payslip onye koroma korie gas. Pero na beta kire to oroke ke ko na ko nyaro ko be ke ji budget jindi jita. Ji budget jindi ko nyaro ko ke ji budget na munyano manyete kuno ko banga onye naye ule bread winner ye family. Yes. Asante sana sevirengelo yao. Asante sana. Aya, inoyo minto kuruga ali asensemo ya Migori anyara kwa birengelo bya senchirenga bune yaba kusi Global Radio. Hello. Aba kusi Global Radio. Yes, Leo Nyanja Kiambu County. Yes. Umujadala igongota yaba ebintu bunebyo biri ko ba shared. Yes. Naende nga onye kenga kinde nkebe. Yukwa kanitio ba shared na what all your facts golo yoko bako onye no mungino na manyete na bako andai go rubin debi no na se saba even if it means sabari como fit the bank account. Yes. And you are not supposed to share. Entonces pasaba mumbe kera batero ko champion bazate collab baga tane mondo tige ko kubwa kwanya saya babwa te collab ya migi na Brodeni Sonyamo ili baga tane igoroto tige watu kana senjerenga mnejo. Thank you. Asante sana abuna mashabiki kati ya mashabiki kuruga ali asensemo chinsemo baote abuna no bali muruli asenchirenga bune yiga bali baganeri yao gamba mona intugetera sena mbere seskine no disano bere isano isato iberenye onyaka bako kwa mbara ntote bingona ki kayobwa tomuruli kuna inde esebiro buna ebyabono Edwin. Yes. Bona esenjine tara na ko rimdu bya nango tara nsiralia nyore di chuma inte bingo bono maete yonda nde tamara go ba ko nde ta list dia dia murete musbati ya murete tamara go besi bidi murete direct number 1 ako mode ingana ki ngeko gera ako bise pini ya M-Pesa ese account ya gali bengi ya bisete ane atene ko musabanga ngi myangere ngol tinyani ndo rusi ero monyene tatari ko dainge simye myoka alia epini ya nene 0000 ka ndo rusi besa ngabona bisete tatari ko mode epini aro chembia umuntu ko se riole nyombo kwa shepi na mukungu Rugio washe pini yao ya M-Pesa washe pini yao ya county nere ngola tersan Asiki ya rimore nyomba mate mwako te baliro ko yang modanga inege ntekemo kiremore gentekemo kiremore gentekemo ne pire nga mwa she bintu byansi nyomba epina boko she akali ese tali kirwa she pini ndinga nkende gya ko mate kiremo nyomba yemo iwana ine kiremo nyana para mo gana nyomba yemo iwana ine igobone pini yao ya M-Pesa na bomo ko she epini yao ye bengi na bomo ko share dio rwale to wade muntu ya minyoka ndorere na kiali bintu bire minyoka ali ndose singe kieli bisano ndorere na kieli ndere esimyane ye minyoka ali ndose singe kieli bire M-Pesa ndorere na kieli bintu bire omurali ya onye gutagete obugima bubu yakegima egendo kegusikana na mangana in fact sanga keregendo lakini amangana pini kiango pini kwanza pata ni esi ona era bobe igama nyo ibintu bya change kwa rwalira ali turiko nyakora bintu na kyoka kere kwa ikera bona itotanga same turiko pessimistic to ko optimistic na ibintu nebya biko babo cyose igone ngendo nga pini esimi by the way no mugaka ivya the bread mundo nara kwanira bya sana una ayanye no mugaka nayo wende ku manage ngabyo kero mukungu akiraro lirenga video mugaka ni gabwate gakiri bukomiga iga assessing mana yako tenga gendo gete ako priorities nende bona yale ntira mangalo kumukanya wate ya parole bono igombia ibintu biribe at times ibintu biribe wende washya no mukungu ya igoma pintu kwenda I want to share pinda mu aina mama chama nene ya M-Pesa to share ayya mama chama ye bengi to share kana tiga M-Pesa kwanza M-Pesa ona yana kyo kubuli kyo utamuki to kubuli
Eba iko kia ebo cha mshauri kwanza. Ya nango share de na boto ko share kana bo bendera bena bintu bira chencha nyana igule ko bende mu ya nyoka bero ko ralia nduse singeje bu ko minche ne kitali bona yo metenga kende kebe go se bo ko ngwato grase familia kabeza kali ubate kali meteka ku toro ba kamilioni kali kali munda ko ira beta adara ko no ebenga mwa biro ko ngwa bira se familia no no ngwatana na molekero monde bona na ngata yanga to go on the same side men gaki bona hakuna haja ana wa 0753241889 gabanga mona ituna ki ayoro there some privacy simura se family gari your partners na romurugio musomo mugako gari aspandiao aroche mbu yako share some privacy muna chirichie pin ya mpesa kwa mote yomongina ya pin ya mpesa ana chiri bwata ne chiri bwemero ngebere pin ya mpesa na reye nabo kende kikira na makwenda kwa rusi aroche mbu yako share pin ya account yao gari benge pin ye bengi yao nero yako share na partner yao so murugio nyomba gari kwa mote ya baba yane ose tata yane ya pin ya nere 0000 ikere bintu bya beire bibe nabo kumjoka kali bengi kwa ruskende ngambanga mona intoche birenga bya mbiri bya senkwane ye nanyo to munda ko mpinga ya murugio na tete mo pin ya ne mpesa tete mo pin ya ne ya ninga na like ando ruskende sanganga mona into dunia tenga ya dunia tenga mangana ya ta pin tete yote ya nje no chenga mbia limo nyomba kimugwa ne nyomba mora mona mo ko pin 0753241889 karungo ebirenga byao bona teganda ko yes in fact nje ndo mayete ebindo mbe murasanga Yes. achianga na mo sanga na ko kana budi gali mo sambi is okay ebindo na slippers at times na mo sanga ebindo mbe murasange kwarolire lakini bono keri kucha mangana yekiganja kamene kiganja wono tru kwanera wesi onyanja na kiona hata wesi onyanja kuruka ya kesi mitima tena kiona hata yanga pini tako kwa mungana ni kwanza ne pata nyesi oya ngolo tanga pata ni pini hata banga pin ne pata nyesi me pin maruja hata ina ki maruja kuru migoli hata ina ki pin na boko share egendo ta share ne pata nyesi baita na hote biga ta egendo ta share ne pata nyesi oh right yo no okay wesi rei ne kurugo wesi ne hote bana ki mangana yo share pin ya ta share by the way simicha rentrege mechando mechando family chale mechando sana so in fact to evade all those ndio kunya kero mo data resimia ndo chama shabi chekari kwa kule chimezi mesika bwango sana tetara babu rotero ko to koira nembeo ya kwa to chetera birenga libya umini wa na to ndo chama igesi mchire nchito chesime chigo ile na ndo nyole ni desimi rebo sakiri ma 0753241889 ngambanga mona ituna ki birenga libya umbiri biro chembu yako share epin go se press some privacy chef family una epin ya mpesa epin yebengi umbi yako share no muruyo wose no mo ne no musacho sanganga mona itwe enotisano ibere isano isato iberenye ya musano isano sto Abagushi Global TV. Basi bono mwancho motegereri wekwaya rurasemba ne kwaya nyansara otanga ni jibu au swali otaro wasa una Thomas Isaboke ima yabagusi Global Radio nyorana requestawa ndigo gusaba kelionse gusaba na kito ko beka natanga tino cheza matera nonze except arimo gusaba so drop your request there. I'm gonna play them for you. Kulikuwa kuruma gali kwa renga muna na ya iteire Eric Mwani konya ko bakote abuna na ya iteire mekero monto ya iteire bukime bwa okero monto ndeo ya iteire nara mumuru ya konte na ya iteire omurugyo na konte ngata ite pini ya mpesa ara ite pini ya yebengi nga na bintu bira ikebichenji iko no tume birenga bya umbiribi ndo cha bantu kabakana kabisa nga ya abantu mugwato bojo Vandora bangite bale. That is the right thing you should do. Pini mpesa niko ndo muntu. Amba bona 0753241889 na ine yere bosa keke mazda bingora ki ayoroche mbuya goshe pini yawe ya mpesa epini yawe yebengi no murugi ogose no musacho nyomba ga mo nyombo mugako amnya ko mogose mogosha epini yawe ya mpesa na yebengi agamba mona ncho skoro berenga liwa wetra sensira yo wakesimi enotisano bere isano isato ibere inye ya mwesano isano sto kianda na bayo na bokonya kwa gokolika e comment ka pase mo ya Facebook ase page ya Usi Global Radio after kwa rakire page yo dike comment ya gabwa roche na ki mbugere goshare epini yawo some privacies ne family yawo nyombalia edwini yawo tanga ya ye ne bintu bitakalekane njendo chembuja kimoni nyombali momento babere ika batoto bane na mogoshia kubata baruye babere na bakanda ori epini ya mpesa na bakocho epini yebengi mwashe bintu bye Oka yo wakule kana zote mezo cha zore gato tunasema Isabu kwa tanga usijaribu kupeana pini ya simu kwa sababu mkeni ukimtumia atatoa yote yakoro kubuna Fred Obara umukungu negereja kerenyazi
Right, ndochega akoro kwanga Yes. nero you that's okay. there's no way you can share your pin because that is privacy. Also, a person can't enjoy our own fruits you fought for. No, with capital letters. Oyagara kutama sawa kwa tanga vinde mbia. Akuru kuna dama kwa mbosi hata mna mbia kabisa. Wandi mai dama kwa mbosi. Ayoroche mbia kwa shepi ni mpesa hata vile mbia kabisa kwa sena kia minute. Tobeka mbia roche mbia kwa shepi ni mpesa no mundo nyomba kadi mo nyomba akomode ya baba bwate pini ya mpesa bwate pini ebengi kende kirabe kebena batokonyana. Asa nsema yana mwino kayigando chakuru kuna Wesley Onyanja. Ndeso message ya Wesley Onyanja onyiwe. Akoteba privacy makes one live longer. Remember the case of Bible when Samson disclosed the secrets behind his mighty energy. Where did he end up to? Ikawa Wesley Wesley out there Wesley out there Yona kuna Richard Mogoko. Richard Mogoko, if you want to live as long as sweet if you want to live a long and sweet life, share everything so long as you know are you doing a right thing. Share everything so long as you know you are doing the right thing. Yeah. I want to share everything. Yeah. Everything including clothes, Yes. share everything. Share including slippers, everything. Bad. Pini ya mpesa. Bad nera. Era kokate nga upate hiyo. Ayo pini ya mpesa na kuchali pini ya wewe bengine na kuchali na lima tena ndobiko bichenji tata yake wote. Ndobiko bichenji. Yakuru kuna Richard Mogoko ate amna toshe bintu ono mbyale. Era ndo cha ate amna high five. Dima era ni birengero bya ombiri bitika era ni bochere arasanga ngamo birengero bya I like that song na yaiteire. That song reflects that really the whole world na yaiteire corona is asante sana. Yakuru kuna Wesley Onyanja Danes Nyamori ate abuna no tole imebuya sana no batu morbe senjere ngabune yo aticha George ate abuna high five na akarode wasore me morobeli akuru kuna aticha George ate abuna pin by we kwa yule ono oyakuru kuna aticha John ate abuna chipini abantu by we ena ne pini ya mpesa ena ne pini ya yebe pini ngyo kumwera ngise kanyo ga watenga ntete kente kama mwachi besa moena bora no cyaro nyora cyari nje nyora cyari omodo yabe baba yana mnyoka ali umuzingi ngishero buyisirini ndetro ko jamenya no bona ke kwanyo rajali kero koma tenga na koma tenga parabo ya diga ina ya bwade ikabona tichachoni ate nga chipini abantu bayewe akuru kuna hera ndibochere ate abuna teko nyare kana pi bisa serio kana era ndibochere ate teko nyare kana pi ibona nero omugusiboli omusubati omugusiboli ibona teba teko nyare kana pi gosemwa ebotuko mambira chenjiri era ni bochera ono ndoche kwatake baso era imiembe era ni bochera kana wolinga ipintera no ai wano so era imiembe akuru kuna line at bundi ate abuna yes tutashare ki line at bundi ate anga oshana abantu bashaka mu nyomba ikabona no na line at bundi tikanda ku araimo kalero masaja acha imoke buyega mweta ne bulindo byasane kire yonyene oringa mete ngubwati toko change dali permanent toko change no toko change akuvuka with draw kere tera kyokora ya kwa tazro boli 12 muberega masaja enda with draw oko iterra akuru kuna simba gesanda senior ate ananje amangana buna agyo takonya taba buone nonye abantu mondara kwe esie zomba ngene tete timali kera atanga nche mangana bunayo taba buone nonya muntu ora umuntu ara kweliro lyo iga jago kuna simba gesanda senior simba gesanda senior kaka ote apuna mangana buna ita kumanyora boy umuntu ora kwe timali mangana kiayo ote ba igomenti na mawashia go sa danga washia te kana washia itika mkolega washia ro ichi kidogo by the way one thing anakuulia bwa to boli bwa woseno tutebe merongo Austin ili 60,000 bwa to isimu ya gari waje wate mukungwe ambato besegete pino wa materia ya 000 tatebe yes bono mukungu emuchimo bachanake igo amukie ba ko Kongo abwate simeli yao akole gapi okoiterra mato na bya kabira mato na bete kwa mwere pin as what you claim no as what you claim because in pesa ba watenga no the number it was with the drone using your number using it it's okay so relax mugaka muka kwa tamanganaye mwancho makereri amba manaitwe ga oche dunia kwa data muliro sana ndo chili izende ali akandira ko bilisa ndisiro tenga mana itajeren atenga mana nasi mumanyi gando chako bolinga ndio mnaingia topic ni gani kwa na igana simumanyi
Timanye tinga ayoroche ka bumbuya ekirimo kwasha bono no bwati distili yawo nyomba no neli chuma nyomba ali bwata more babira ali chipati na yawo nere buyemo share chipina some secrets na epini mpesa epini yebengi ali bwata baba ya epini ya yebengi na chenjeti ya nere 000 yanda ali kwa kina kirimo bya berobe yanda wakane fees tata ya ne epini ya mpesa jongo lega se account ya diri nta yo basende pisi epini ya 000 ba demo muse yanda alia o wakane fees enda alia o para shopping birenga bya ombiri bigamba mona into 0753241889 no tisano ibire isano isato ibirenya ya musano sto kianda sina bacho chesi mechire igo ira ande chire busaka magamba ngamba mona into sangi birenga bya mona into so kagote anga the reason why women should not be given these secret codes kwa sababu they will remove everything. That is the reality. In fact mimi tomosbati I've been narrowly some cases cha birego okay tinganda ko bede ndi ndogere giansinya uwetana no musubati nyomba mwetanire embia ama yakwendota mama mbia ubwatuire egas kutebe nabati kite bindo inde nyomba uire gas takwira ufa yawe ready yao uire gas uira remote uira ne charger yesi I don't know uira ni ya pono ni chose ala chiketinga something less tramate si bien kwa gaiga aba kusiklo por radio. Hello. Aba kusiklo por radio. Hello. Yes. Seguro kwera ni botere. Era ni botere baba. Mangana iboga tawa yo gasia kitini age se jite ko na arika. Yo arika na rangi yago. Yo wake si ko botere. Riyadh Judira di Saudi Arabia. Saudi Arabia yes. Yo kote mangana yo chenche pini ite ko na arika. Ayo rangi. Nenje tingoko abono yo mangana ite. Aye, onye nda ko esa ira ne osaguti ali ntendi. Wangana yo kwege na basata ko wachi dini yaya. Asikiele nikala tengo na asikiele kwera. Ai, dini yaya. Omo asa yesini. Ono matona kwenye kagora na ana kachundi ko sa nyomba my dear friend isikeli to gora chundi ya tenga ngendo rusinga igora ara ntendi ko ira ne. Yes. I born era ni. No gani lichu Maria odiro liriko epini yae. Bakanje. Asante sana. Orura neka gote mata anaki. Inchira boko koraki, inchira boko nge ya ora kini ya kono rende. Oyo, akoro nera ni bochere, kurugara ya Saudi Arabia, adanga mangana yaya. Alright, ndichika masa nyandika watanga unaweza share pin yako M-Pesa for wife at a bank statement. That's good. Depending on the type of woman you have. That's good. Because wanawake wengine wanafikiria kukula bila kufikiria, wanafikiria kukula bila kufikiria ya kesho. Wimbo wangu wa Martha Moipaja naona kesho from TZ uko wapi mbu ya mwana ngobe kande next. Asante sana. I want to know China Moses nyandika na otramo akoruna bro sango sobanga delta. Yako kuna bro Jack Do awatema no problem to share. Wale bono rimoni nyomba mbu jako share bintu kwate yo ya bintebire mwanya kwamba dali ngiti konya ko bisere bintu kamba na intwe no tisano bere isano sto iberenye mo isano sto kianda tatabingona ki ayoroche mbiere basha epin ada bochero kanda ada bochero yade yanga te konya alikana pi gose imo botiga semina ya soirega iga aba kusiglo bo radio Isabogo apa ini sabitri kong. Isabogo apa ini yes. Biore. Mbuyatore. Bona koraiga. Yes. Ese creditini ne yao. Creo musbat. Ega ko roma ni doba namna tominge tega baswati hawa. Toliko waegena. Bona ngio ko era tromonto, mbotari ko egena, ngio ko era tromonto. No. Kara piga. Ngao musbati pini ana chikuru chiwesa. Ega jida karuti sawa. No, alafu taira neti. Lakini grande industry ya mwisho wa mwezi. Igande dimwene chiwesa cha bono, boke stay de mura shaba ndio dini ke mundatu ali pini yae. Bono ai Thomas. Mboli. Ora sko muina ndrenda nyona uso kwa bintu bya change kali kwa nyona accident injira no baso kana oroche. Na kiyo ko ekonya bona mukungu musbata buga tipini yao tamai dino mbi na kimo konya na. Rigereria. Yes. Moiro nyempakle. Mwanyi manye wike ya mo somo dinyo yomo. Yes. Ogende alafu okore ki o change because ma de banda bana to me de rabun ko batra karo manya of daily. Yes. Ere ko gero
Asante sana. Ate anga mangana itabale kana azemba masabo kurugali apaira ate anga bintu bibiyo. Gamba na itu enoti sano bere isano isato yemo isano sto kianda arunge birengele bya oroche na ki mbuya ko share epini yao. Mbuya ko share some privacy ne epini yao yebengi epini yao yempesa gali wate omurugyo ngaya baba yane epini yana siro gali kora ande bintu bisareke abonya ko toko konya na senchire ngamne sanga birengele mo na itu enoti sano bere isano isato iberenye ya isano sto kianda no biga sense mo ya Facebook gabo asepechi yaba usi Global Radio na makwenda gabo nyako bago ko like comment yao cyako batoko nyisoma asenchira engija kigima right tinganda kunyo gotera kulega igagusu Yes. Otera kwalenge ya sembe kwalenge omuntu nawe sabo goteraga Eric Mwani kindo chinto okora Yes. atenda beka nyansara na kwalenge mbe wasa una isabo kete Yes. akora gendera kidogo meanwhile tuna tataka gotero uko ene atoka ntoko chaka ige namba yone atoka ntoko chaka ige simi yone atoka ntoko chaka ige otebina ki nero byako share epin some privacy ya mona abantu ba ondo chaka iga line tipundi ote abuna mbuyere keki maigo bono kanya usange birengero byabo mona intwe eno tisano bere isano sto iberenye eye mo isano sto kianda right ono tinganda beka gotera kulega kidogo right Abagushi Global TV. yes Na ira nire kiambo tokera anje na arko tayana ki. yes Kakin tepini ya na rotin ko nana. to bana napi Haya. yo nejine story ayo nare ko boli naki ano kanili chumaria oli ko epini yae Ora anje ko ngara kintari ngo tenga ngeti. Oh, Akipenda anipe kama atapenda akae nayo. kae nayo ya sana ayo na ira kuchera Eh. na good bona ina mangana yere nebo chere bona ndo tigene aba banje pini ana ngo ko ana yonge yao to share pini Muno ko masenyo ko nyo musata kwa moyo pini mbezi tuki go senti Mungu moja. Akwa ndonye ne ikure na go senti pi. Akwa ndugo tenge pini nere yo nyola ya senti tikare. ai bochere diga boli bono gwachiro chimoino ga ande banyoro basoka no ninchira ga aliko irunya gitari to konya konyara ndo rusibesi ya to kota kere baba mode ya ndu sechibesi abu gana iga nchwa ndo nya gitari Akoza aso kine chiae arafu mai ko na ncho so ya kimo ira. sana ayo na kuwa na biya asante mona sana soko sange brengele mona into ndo to kuenda biya mona ba asante sana mwanjo motegere dio yako kuna Ellen Bose kuruga dia Saudi Arabia ate ngama ngana ya ndro singo mona gatoro ku mini waila 0753241889 brengele bona mto into basi bono mwancho motegereri hagotera korra sembeo kwarenge mashabiki unanyandika Moses barenga wabo sisoniri bya sana hotera kwa mata mwipaja watanga naona kesho mashabiki rero mwara sirit ko liara ko na nyumba nganga sekati be ko chumba ningi wedo bujanya ko sekati chumba wow advice advice nsoma chimeza zina rega mwanjo montegere tima itu na nere buya go share some privacy sa na murugyo rimoro nyumba mwasha some 1 2 3 mwanya washare nyumba alia wate yo murugyo ya baba yane bose tata yane epini yane ere 07 sididididi genda galie bengi ryote kende ko ryote chibesa rikwa remeirwe nabako genda sebengi alikuwa nyaka ko ruskende epini yane mpesa ere iga 000 lilikuwa renga tubu atikende osode kwa kana fisi ndale nabako genda ali mpesa kwa rusie visi kwa godara bane biato kwa godara bana brabra kwa godara nechi anga nyomba birengeli bya 0753248889 sangange birengeli amona into noti sano bire isano isato ibire nya ya moisano isto kianda karungo birengeli byao ndochega orinon tiria watanga kwanza tenda soma ya isabu kwa watanga we don't trust our women because they don't look genuine kijaga toka injo kora dero mondo nyomba mmenyenera utatrust tishwali njordo mondo mmenyenera utatrust message yango kirikana ya soba kwa we don't trust our women because they don't look yani kuma rugi nyomba kwa muri gari unako tenda kwa mondo genuine kikwana tera to mondo no genuine nyomba kikwana to mondo no genuine nyomba digana tera jejire ga kwanza yani na sekere yakukoro kobuna akoro kubuna Wesley Onyanja ibo message yawe na oteba iga kiambu oena ne pin namba yao mambia toyo naende onya kebwada chibesa naende onya kebwada chibesa chiro ime naende be badi embe omokonyo osomorugio arwase county ya Kiambu ai wana toyo mambi igora te yogo chirere era magana ita mate toyo gana geminete mambio koldre o koldre ya ani ako kuna Richard mogoko Richard mogoko te baiga
When you marry, you are given time to choose a good wife. And a good wife comes from God. That's good. No suspects. So why do you share medical cover or NHIF and a pension, but you can't share the PIN? Husband and wife, husband and wife, husband and wife should share things. Unless ni come and stay. Unless ni come and stay, but when you're husband and wife, you have to share things. Mwasha pension ebintu bide vingi lakini pinning mutaka share. Njira tabiega ndeto tegero byumvise. Inateva we can share. We can share things. Ndaira atoko share already share we can share everything, you know. Slippers kerege ndo nachi yanga no echi hood chi sweater nini. Ne goti anakara ateka namko mwabe we can share. You see? But karibu chama ngani chibese kidogo obokumbora. These people they change. Yes. Mena bakolenta na kwamro cho mondo miyo moitongo muntebere kurunchirali mwachire mwamenya ni but they change. At times ngo change bale and they are prone to changes. Kera change mambi na ora nyoro bokumu. Wezilo nyancho kwani rege ntabuna kumirisa. Wezilo nyancho atanga obega hali ya county ya kamera ndabe party mbe no kwa mwanjio no arose county na ndabe nganyomba mwa kwa Sunday style gedo. Mambi to yi. Ino areki ambugo na areki ambugo na watu boisa ino areki ambugo. Eso nyancho areki ambugo. Ya watu aroche mure bobe. Njenga te adiri mule nyomba bo likimo nyomba igana ndo mwa. That's why by that yo ndo kwanda bya sana. Akuru kuna Richard makwa. Kwa tabe na ki when you marry you are given time to marry the right woman. Woman. You marry the right woman, but with the time they change. No. Okay, tiganda kubuli muradia. Yes. Wanya koro musubati ya room ya. Yes. Umuitongo, umuitebera lakini mabendo wate noroche kenda nanya metu. No musache So this okay, niko tanga akamuikangari kago chagaso musubati. Mono lirianya walira abana babiri batatu amurenga isane kirabona. Stay yagochi. Kere ikaranzire tada togosukia. You are given time. Oire chinga kichingi. Yakwa chingi. Yawa unga look for the right woman. The right mundo muy buena en nerd. That's why you mundo muy buena en nerd. Kana rango line. Ine tundi akote baiga. Toa pin ukiona mwanaume anakunyima. Pin jua siwa. Ateba. Ukiona mwanaume akunyima pin, yoyo mwanaume si wako. So tanjira hata idara magana ndio so mesmesi kana kwa ateba. No, onye tiringe tinga soma. Soma yo pin. Ukiona mwanaume anakunyima pin, jua si wako peke yako. Ama mwanamke jua pesa zinaenda kwao. No, they explain that is a mentality abantu bagwate. Kera mbate chibese ne familia nendendete. Ninje ngorwa keregento tolebe na I can provide. Okay, ngo korande I respond to my duties, kwaro the responsibilities, okay. No, there's no problem. Ngo kware pin, kana kwa pin no tingoru still. So, epin ikera na koro. By the way nende mtu wate priorities in marriage. Endo mene mo ikaranza simwaga mu ne family nga to korente kete. That is enough. Mimi washare pin ya nego chaso 0753241889 raine yue igo ire na hindere bosa kambara into tabingona ki mbuja ko share pin nda itiraga yatira tora nda itiraga yakuru kuna Wesley Onyancha oyokorwana tegorwana mogoko ata tegorwana kana mogade anga NHIF is different, my brother. That's about life. By the way, pin is not about life, neither security to life. Ikapona ate ana NHIF dei usakena mangana okwalire mogoko no to na tingana mangana hapo yonde babo Wesley batikane. Okay, medical covers it is okay. Sharing that. Sharing your car it is okay. Abarende sometimes terrible lakini gari yaronye ko wate na bo muka ko muka it's okay. It's okay, but pono kirego cha mangane bingi sharing ai tata. Ono ga te anga mogokera ko ida te anga ye mangana bidio monto makamenya nere. What comes from God is not bad. Anya sawa ko iro monto muyo mukungu muya oitali mobe. Ino monto ro gwero. Igobono era te anga to share bindo. Ai mogana to na tigara mangana bo Wesley na yo moto trans much message chino chimo ino ga. Ashe orino ndiri ate anga did you know money is the number one issue married couples fight about? When it comes to marital problems, money fights are the second leading cause of divorce behind infidelity. Yes, akini mo depende na kimogo shasha na kimogo chishanyo. Mwaede dikakoba yo mukirimiti. Tora we message. Yenda wati umuradia. Nuruchi iki kindu community gange. Money issues karechire as a family ikaranza no mo sobatio karo ikaranza nere okay kara what is me how go see Global Radio. Hello my brother. Yes
Ina clarify ga kigente kemo abantu babige toteba Oyo no nyanja okwana kwanza. Wesley Onyanja kuru Kiambu County. Yes, yes. Nyamira County. Bono epini abantu maybe kimanya kero mujadro cyakala kinina yo wadera zima ngo semwa ba clarify le pin. Ndubuna kisakiri ndubuna ne cha Wednesday 7. Ndo clarify. A pin is your, in fact, no ne kaloko yeye benke kaloko anda bago tena you are pin. It has to be explained to you. Yes. Siri yako. Pin yako siri yako. Sababu siko ye disclose. Bali no you disclose it. Imbo maana kyo kwa tenga tako chiko disclose to another person. Alafu ajewe kwa ata disclose it into biko gonjo ke ndo nabona hackers ba chire some of them are staying in prison. We are people abantu ba chira technologically. Onyanja tiga nyanja nchungo rango boliga. Biblia goteba ryoko ligyo mwanchi ligyo mundu oli mwibwane nero oli mochi komenya nero na ndwate nga na cholire baka kantu negente kemo. Egente kemo ekembire twinge bintu bwensi pinyombe mokoragira ndagire mokolie sania yemo mokoshe binde sania yemo. Mono. Dande twingireke. Boni reiga. Ira benga mate mbona anya omurugyo mokum korone nde muriete yanga na otara bako. Igo. Tara wakura. Todo tipo de bios e neva nesimi, neva NSF, neva all those things that normally ba waje ka monto kwati mukire. Kubori kupini ya na ni yenga ya lenga ya mpesa go se bank ya nge but will be given all that belong to your husband. Mwana ko hakubori pini. Yengo tumike ka otore moyo kuna go tumeke ya na injira tumeke yana kanda kubose kala ni mbwate ibintu biko verify nga umuntu no lenga no ibintu bya lenga nimbitagete sana wakora ono sasa mbya soko sangana asante sana oya agor kuna wesire onyanja kuruga ari Kiambu ndo chata ikundwa ni ate anga bintu yaya ate anga bintu yaya tokorto somesa meselio yo ya Jeremiah sona chinza chamyo kile tora mnyaka kwa tora na maiya yes yes ndochega chinza chamyo kile tora chinza ikomina ya monage da kaisana na ibere cha Afrika ya mocha tora nyora mangana maiya boikerano afungera na tore boli tumayo kwa mari ya Wesley Abagushi Global TV. Kurobosongo goika moja na kurosugusu goika irianye amoneze engima ano ga okonyora amangana amaya ayabene kurwa Abagushi Global Radio engata ya mwanyagetingerega amato tukumanye basi vano mwanchomo tekarari chideka cha butokirene chideka isano na isato igoro ya kinsa ikomine mocha abono maragoba chinsa cha Afrika ya mocha okanyora mahengana mayabna nyara kwa wate kwa chingongo inyechiense ime ya Abagushi Global Radio kolende sayo kanyora senchira yo wenge kwa kinsa ya moya maragoba tuni ime ya Abagushi Global Radio nyore asenchira engi keranu Musacho yomo gosiria obogima bwaya somo basukano bwepara ya Kisi keroka Mugabana bwe county ya Kisi omusike James Omarubangwa yagotababuna mbaye alegante kurwanya ibindi byoroire bwa corona Omo county commissioner bwe county ya Kisi oteberabuna abantere babonsi ni wabwente kolengwa nabo igoko rigirirwa gosembandu kibabogortie kibagosona bwe gosokorwa se county ya Kisi Musacho yomo nabe kwa biara nabe koirwa sensemo ya karantini ye rasmi mase county ya Nyamira Maega yoko bunama chikali abekire amone serikali Ayo amona yanda mango mwanchi omo tekerali tomiranege kuragensa ya moya maragoba imya Abagushi Global Radio kumanya senchirere nkino asamalia tan fidelis omingo mochoge Ayo naro amaya atekire ntogendere kumanya amange kurwa AGR ekeumbu yomogusi Abagushi Global Radio Masianiria banto baito Magokira banto baito Ense yonsi Kenya yonsi Ejinta no molembe tugo sabase chinka
Yes, yes. kurte kwa St Elizabeth. Yes. Aho tabanga omolembe. Molembe no roito ndo saba Achinka. chinka. Achinka ditora mno royo molembe to molembe no kurwabo. Litoko she bintu byonse twashe kenyoni ngo tuwesibeli twashe chae twashe ndagre mesa. Bona mangana bo kwesirenje tinya taitiga iga mangana be dwini mukaya tinya taitiga iga mangana ndete na linga litolo nyumba twanjane na ndete she bintu byonse. Yana some message era on the non tiratanga I may not know the right solution but I know common mistakes couples make. Here are some. One, they keep separate bank accounts. That's not a mistake. And I get that. They keep a mistake. I may not know the right solution, but I know common mistakes couples make. Here are some. One, they keep separate bank accounts. Any mistake? That's not a mistake because You want to do what? Any mistake? Yeah. Any matina guess what message message. By the way, ekermura mo bwento ko beka besa account tofauti. Na no inoko bwa mo igola account ya me family account ya mo mwana wao gachiwe sasa imwe ngoyo usirite umurari. Okay. Na mbona tanga they disagree about their lifestyle. About is okay. They let personality differences come between them. It's okay. They let salary differences divide them. Yo esa difference ando na onyancha no kubangola tere mechando yes Andinga muswati yote tebe mukao iga kolia chakonya mushara osine libu osirinyo muti aicha ona wata alibibiti makonya kwa mawaje ayatata. Okay, they commit financial unfaithfulness. Yarana when unfaithfulness financial they lazima nte mukugwa that is not a mistake. Kedu bijane bwendo wabe ko murubyo ngaya chichipesa nangona they let the expectations get to the best of them. They let their kids run the show. Then marriage is a partnership. It is time to stop making these money mistakes and find common ground. Sure, it is tricky to figure out how to not fight about money, but you can learn how to discuss your finances in a more productive way, which is good. Go discuss financial is okay. What they can emeza they most about my tabono to get the gato vacancy muchumwana. The guy rete ikoje libukomi kono musharo ndete komichi aneto bekasa kiganja kyumwana. Mayero ndene went to work plus nyombe. Went to work at mugete does our next project. That is good. Tell us more kichibasya. Nebino ndibiranga byao. Aba kusiglo po radio. Hello. Yes. Yes. Wairire. Wairete buya mu yani ngo. Jared Ogeto. Jared Ogeto. Kurumigori. Yes. No somutaka royo vegetaiga. Yes. Avere buya mushe na evinte na kwa eresi. Yes. Ona ayo lo buyeruti. Aso kono kubwatu umuntu mwege anaine nere. Yes. Obwati birengera bire boronge. Munyo maine nandi mwege naine. Aso ko banjira kinde itako yabire mu basukano. Renga oyo muino sirire. Yes. Onye kirenge besa nira mpesa. Na wakonyora kigusira busa. Yes. Iba ya wakonya abantu be familia yin. Ndebeli yo yorane rogo ntato kondwa njare. Dibono ne rogo ndwa ningo tenga mwe to bokumbori go chika. Yes, ningo te. No, by the way, Jared. Umetekere kwa nyomire there are some legal documents ikorokinga no wate umurugio. In case of something like that, and then the money can be claimed. Na bago chinyora kere wasi. Mpesa kaja kurusira mpesa legal documents. Yeah, they can be claimed. Yeah. Igobono umeta baswati abana bakora nyo muswati nchirali umuya kwa molentere moya mwa menya nyange miaka 5 lakini kasi gite ochinchi gite medika kwa sono ogiyagirite sawa karache nyito china woko mwepini ire ndata bene bintu byose ndo tigara yeah tigama ngwate acharedi ebintu toshe taribo ebintu tigatoshe na ndi totikwiginerie ebintu wero ono uri wero aso ko bekara mwanyuma nire mwabire genteke kai wado wakezi mikuru rwodi igobono yes totikwiginerie ebintu na ndi nkonyoro uri kero kende nonyen tari ayuka okonyoro mugaka gorite ebintu abigete mu natamanyeti oso mu ina gorite ebintu abigete asigete kando ore bona nebye kinekebe ekera makwiri abeire mabasokano ebintu ibyasira bose ore bona. Okay. Asante sana. Uyakulu kuchara Ogeto. Yanda gotege. Uyakulu kuchara Ogeto danga ebintu tikatosha ebintu. Yango tirende. Mete unabasacha. Yes. There are some projects okora. Yes. Utatagetio mukungu amanya. Yes.
project nchino meta basubati andake tali bonsi rende andake ngonyoro lenga ibyamba chame kibakonya kuganda tanga aki musacha one no kibaseze kire esimime kiribu 200 musata nyo cyo mubekero bongo mate tata aburu muliriga kora tata ni binyoro bindi bigokora kwararira so such like thing and then ndokende nabera andake era tokenga there's a project ndete gochaka but andake musubade takonyandira lakini njo manya na wondo cyane this thing is right yakere kwararira bono kere na akorire igo ise ko bangetu bwate e bank account eyemo kwararira kerere yemo igabona bo erambera kongu ko so kibesa okora kikoragali ukamwenda papiro mete kai ko kibesa withdraw and then again dokende unless onye ne bank account is okay onye salary ane kere 50,000 tu ore bank account yemo njena na remit some 3,000 gochoro ase bank yo mukungu yemo kibesa ni nachi to na ngoma ne kibesa yani kana so message rega iga o mai to na bantu so message mbali ba ko kwa na style mpe akuru kuna hera ni gochero lyo akesi mi chama Saudi Arabia ata bambu ya ngosu nte to so message yo mai to bon mai to kimbu ya nte to so mai bwa ro le so ma na kyate ateba mbuya ngosigu enkoro okay mbuya ndusigu enkoro abekerwe Mbuyandu siwe nkoro abekerwe lakini pin number haitawezekana labda ya NHIF kama itakuwa apigie customer care next Richard nya mogokaka tanga how can you discuss about money and you are suspects in the house I'm telling you the reality about it tiga mbu atesimi to kwa na sangi urengalia mona intwe aba kusi Global Radio Hello. Hapa kusi Global Radio. Asante sana kamba mwana intoka network ya mobere irembe. Taraja kubaka ko sanga amona intwe. Hapa kusi Global Radio. Hello. Yes, hapa kusi Global Radio. Ngono kudorini Kerbokoru Kiambu County. Dorini Kerbokoru Kiambu County. Ngota banje pini ana tingwa mondo pi e pini ne sirio mondo obe ai baba no anja we pini pini ne sirio mondo ata te yo mondo pini ada ko rusibesa jawo sio sio tigara igo tali mondo ko jiko anjira baba dolini bana mo ha tingwa mo obe ai no anja ra ko yao Jena tanga tibia na pini yae. Asante sana. Kero mondato ari pini yae. Good. Asante sana Samoni yao. Igono kiambu muamwire igono kiambu muamwire na wezi limoka nanga pini muri ko monta yo kana mondo pini. Ya sana. Ata babu ya tata geti yago. Ninkiago. Njuchi ko mwere tata geti ya. No, tindo kwa nande 0753241889 ndo chebira biko mnyoka sana. Tena soma Margaret Nyangawa tanga. What is the title of the song? Tema ngotera community. Ndo chege to donchira tanga I can't share my pain with anybody. It is my secret. I get through. But don't get you ananguna ko wole soda. This is the kind of people you want now. Ji family yo malembo to kasi family. Oh no, timai tinga. Nindo chika dama kwa mbusi awatanga we can share things. But when it comes to money, no way. Kila mtu akae na pini yake. Yaani ana masasa yako kanenga. Lakini yeye akipenda kunipa yake ni sawa. Yeye akipenda. Sasa kumetima tege ndo diga na macha bla mwana seri tukule ya bedigi. Ana masasa yako kananga. Abana basubati boko kananga mbako mbata itimanga na pini. No tiganda kubolia ayo murali. Onyorocha basubati boko batanga no. Utware pini ya ontu are yani. Nna kya uchi kuba. Bona bankumetinga ka bona bitebya tebya chizi. Bona bantu nakira bantu rabangiti. Abantu rabangiti. Yani kimure nyomba ige mo nyomba bidi mo nyomba de mwetaine. Ige mwetaine nyomba mai tobona nyomba mai tobona mo trust. Mundu ryo nyomba ala ni ko pini yana ko ngumboyo. Ani ko pini yana ko ngumboyo. Bona rocha ka kimura da ko ne pini ukana ko no monte pini esi. Bona nda uchi alikende ko rekane. Enoti sano vere sano estoy vere nya, mo sano esto kianda, sangange virangalia mona intu tumaina ki, virangalia bia ombiribi. Yonda raga ando Alex Anyoka watanga na bakwanirito itavirembi amono tora kwa ngiro mjadala lakini asante sana for tuning in. Indo chega akuru kwanga tanda royo karano akuru kwa Jeff Tombori is tuned in abatura tebana ki. Lina dibundi atanga oteron korasa baga tima etinga otoganyira baka orosire. Lina dibundi oteron korasa baigora gokoro kuna ki. Agotega tombekere gotera sabaga na chimesime chasuri ne chingiri chengo nyolo bodi babango bekera tole tikatora ko buat ngora ate tombekere gotero kwa royo Royal Friends Minister Yusufu
Alright, mucho kubekera torokotero kuna tukolera babato bano bo bakabama bongo bekera torokotero kunya bako konyora senchera yabe ne birengel bya ona bindara nyora maiko mayana ki abirengel bya umbiribi nere buya nyoshe pin metinga masau karang kapisanga ya pin ya ndoshega Jefta Omburi otanga Jefta urino Omburi kurwa itumbe niko in na my wife please Edwin ye Kenya bururu girls ngocha kole Jefta ngocha kole nimetinga nomulega na ne wife ya ono ne ntuga ga kuke ino chishiko ngocha Jefta pini ngocha ole ne ntuga ya ga mo tenga aba pini ana 000 kenda kali kwa ruskene ndinda yange ngamba mbona intwe enoti sana ibere isano isato kwa nangu ibere nya ya musana so maninganya kera nabo muntu ya materi yota yona muntu ngaba bagenda ali andu serikende kwa kane visi rindale nabo kwero chalo be kubiana bana baskali by the way mwetera mukoso ko nyumara ko ube kubiana baskali utaria we kiriko bwaturu gali kwa bere maria wiki njuma ndando akolika tegerera ndoje chinza cha myo kireke gima tianda myo kachiduka alafu Linet bundi ukautera kuona kungobeka next ikono keep tuned oseseni we kera nda ndeko banyoliga munyoli chinza cha yarire bono igonyo kokosangana intwe noti sano bere sano story gere chinza 14 nenusu chinza cha Afrika ya mocha iza tuende gutamakuru gaiga lakini karara rangu babere batatu basoire mabu ndoche nani yokotero kwa rwasembe ono otero kwa Linet kwa nyaka bakagosaba twanyara kwa tokumubekera Linet ndengwa seseni we akuru kuna Richard Mogoko. The only thing you cannot share with your wife is a signature. Korokwa na Richard Mogoko adabna the only thing you cannot share with your wife or a husband is a signature. But funny. Other things kila kitu mnaweza share. Ndenaye 100% Richard Mogoko. No tole na Richard Mogoko ato bano bwo. To manye to kole iko ndene matuka ona makesana. Tewaka. Ndocheka bitu sinyabuka watanga ni Kondan from Qatar. Yes, bitu sinyabuka watanga Kondan ku Qatar. Ige tru dinto some chapa I think Damaris Kombos ndo some ya asante sana. Bongati ya mashabiki bala nyako bala so ime yo murubilia senjelenga bune yo. Na inde nalo kwa na yo murubilia request awo koletu asole amone company ya Safaricom. Murubilia ko kuna request awo koletu asole amone company ya Safaricom. Yote abuna naboko nyaka bako dial star 126 hash. Kiriko batire star 126 hash. Lunya koba go konyora nabo igokonya chiponga points yao gochia ase supermarket ende onsiere angena sole neria Naivas task sigalia nabo kwenda mone chiponga points yao nyachiredi boya mo chigoro nabo kwenda nyaka bako kwenyora chindagira muno chinga kiechi ubugi mubonya koba bako kongauro norobot cross company ya Safaricom yote abuna simple transparent and honest for you. Mwancho mategere ndo cha bando basere mabange sana so kwegoro gabu like page tondo cha you are following us nabo ko like page yeto alika tukubeka murobero ndo wensi kwaba umotangani koyonyora igobano mwancho motegereri boigo toy bana nkunyo nabo kwenda sensemo ya YouTube muinogalia unyara kwa ko like na boigo subscribe ase channel yeto ya YouTube eliko nyore meroberi yeto eyemo ase eyemo tiganda biko batara korato kwirana to akebai ndo china na inde muska ngoba taitole na ki nkekeli omuntu abwenda okora by the way ngoba taitole nki omuntu abwenda okora miniwela esimi yaona rota inga bai na boigo ta inga maoni yaona ali to ukolero muroberi right igona tiganda kunia Mone shwe bwa tense kuna leo chikwera biro bono ga biro muroche ga ki biro ga tali ntura babe right ndo chiga oyura sembiga kuru kwa feni kero na watera kwa tanga kongara wasabone rishabiki ngete waseni webu yakigma murobiri gando china watochi koyokolera nchendo ko mwanonka Edwin Mukaye murobiri ko chakira litkolia wiki murobiri ko kunga request hour ime yaba gusi Global Radio ino mwana wa tumwa na Fidel Somingo mochoko mwancho montele ngonye no murare ga kutoka se county ya Kisii ukurubuna Alfred Maziwa madana na Alfred Maziwa ndio anakiwa nakoro Alfred Waro Maziwa akoro Alfred Waro Maziwa uyo toka ga se county ya Kisii ko nyolibuna nabokonya akabako ko moriye ile nyakabaka kwa mabere ga cia kwa kwa mabere buna aria fresha mabere ama kigima nabo yako yaonya sirigo lirike igobona yakaba ko murangere ko iterase namba enoti isano ibere enoti isano isato eyemo inye isano ibere isanemo inye 0708 147764 murangere ko iterase namba yo nyakaba ko kwenyodra amabere asenchira engia bano asirit kulia twagamba buya kigima na ara abantu abange ba support ya batanga no like abantu abange gore bagweranga ya na pini ero abantu na abantu abange ngabantu nabangiti bantu nabangiti yes mete ebese mani ne ndogere sensitive sana nende ya sare chinyo mo chinyingi ubona ndo tukubate ku station ga radio to gangeringa ayo mugaka no muruyo ikaransemeza
gamba buya tebani ngaya tokolegane gane onye mukwiwana ngaya tigore bank account ya Mbuya. okay onye mukwana ngaya pin ya onko yana Mbuya. kugichento mwarero Mambio mambio change. change wato mwarero kulele ine bara bakwana na kinje ngo kwamara ko mambio change ya onye mure nyumba ali mwikaransira aya mone partner yawo ayi no murugio ayo no musacho go mugako mwikaransira mwigwande na kiya baba ntubona twigwande na twanje twanyumanire epini ya ne mpesa bangoko nae baba ne atenga ya baba ta tonye twigwanire iga epini ya ne mpesa batokoshe na batokoshe lakini nainde onye mwanjire nga ya epini ya mpesa yakiri mundu atwale ya ne dunia te banga ya tiga bindu ya yero bya kocha mwigwana ngende kana ngelinga mwigwana ine buna kwaragalia lishabiki ndali algo kwanda gero kuigwana sana buna Richard Mogoko atenga nyumba onye mwigwana ine onye mwigwana nga ya epini ntoshe mbuya onye mwigwana nga epini tiga toshe mbuya igabono igende kende no kuigwa okuiwana ende by the way metendero konyora senka mwamanyanire you've learned gusoma na muri kwaranga amurugi onaga kidogo na babwate extravagance kiri gutiringa kibese muno amuga kone ande na extravagant muno na mukugamba matenga ya ko limit ende kitokore kitware kishibekamo lakini kere mwasomanire lakini ya atari ngo utaboko bose woto nga ngepini yao ngo yana no wikamugambe moroberi mangana morento morembe ase enka twagambire buya twakolire ndo tubona chinsaga igando chichamnyokire sana bona ntwento kwa kebinyoro ime onyore emeroberi ende ngogenderere gocha sense moyere moino garia emeroberi negenderete aroro emeroberi next yegenderete emenge sana igobona mwancho motegereri umurigeria ba usi Global Radio balibambwatia na babo batubwate senchira yo mutandao senchira ya kerero babo kasimi gocha maiga asante sana tobera neli tukolia anki ochakira chinsa inye isato nenusu wega chinsa isano nenusu ngomera no mwana onkas borober kuna sangana intwe mumera musanga sobwamo ochakira kama mbichuni ansa na bwana ndo bwato muruburo kubuna ansa na bwana igabona ochakira mambichuni chinsa 11 cha Afrika ya moja bana anko nyoro muruburo kubuna ansa na bwana yo turamo no muralia Jeremiah Orina untiri ochakira chinsa ako ikitinsa isatalia ochakira chinsa isato mpaka chinsa isano nenu usungumena no mwana onka oyore iga next year sinde sangana intwe musange buya iga bwansiranire lakini ndo ochakira chinsa isano nenu usu go ikachinsa isano na isato chamwa ndo sanga torobo takatoseli kapisa botaka mpageti tinya kwa tosanga senchele kabne lakini naendelende yeko rakachinsa kianda ali mpaka chinsa iko bina mondo komena na SMS tinya kwa riko sawa tinya kwa tosanga mangano nayo alright asante sana yeso yo njero mwana wa gitutu Fidel Somingo Machoge antara rugika tete kora kuraba gusi Global Radio Fraternity the whole community twatumira magombo itu gucyase abasirire bamwabo babwato bukendu anana mono chinga kichi uchiburire bwa COVID-19 ugenda ta correct families anana mono kurugali ya Texas team diaspora galense estate ya Texas twatumira magombo itu hase family ne amate na baire bonse ba John Moreka hinkeyo nabo yo kurugali Minnesota batanga Minnesota kurugali ya Minnesota ase amate ya Dr. Nyambane gali ya Minnesota so siria hasinga kiyo bukendu bono twatumira magombo itu kuruga abaguse Global Radio yo tusangamo toba twatebanganya site gabaye njeminyo kabakankama itekesoro mai kwanza kwana tini nyakwana nabo igo ntara kuchigokora bwego umara David Sivego murumu abona asretie umwanchi oyentuga yae galia ase ensemo ya nakuru bono nainde tukosabanga kuraba gusi Global Radio teganya sai abagate nainde abareme chinga kichi chubukendu obonene nchindo kumanonka Edwin Mukande tukubwa tukotero kuga wa Fenikerubo batanga kongara kugocha asenchirengi yakema temena nitukoliankyo naiwe tukurusidira kino ya veterano cho producer mogolere sana okay ngotanga bye bye chendoke omwanonka Edwin Mukaya.